Başladı. Değil mi? Kırmızı yanınca başlıyor. Nasıl YouTuber ama. Kendi kanalına konuk oluyorsun. Evet, çok güzel bir his. Tabii kimse bulamayınca mecburi. Buradan videolarımıza gelmeyen arkadaşlara sesleniyoruz. Herkese merhaba. Bruce Insuit kanalına hoş geldiniz. Bugün bölümümüzün adı neydi? Makine mühendisliği. Yok o değil ya, programın adı. Hangi bölüm? Ay, hangi üniversite hangi bölüm? Hangi üniversite hangi bölümün? 3. bölümü. Şu an inşallah 3. atarız, ondan pek emin değilim. Konuğumuz Celal Can Tabak. Evet, merhaba arkadaşlar, ben sahiplerinden. Celal Can. Artık tanıyorsunuzdur herhalde. Evet, biraz kendini tanıt istersen. Ben Celal Can. Bilgi Üniversitesi Makine Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. 3. sınıf ilk dönemi bitirdik. Şu an semester'dayız yani genel olarak. İyi, bir şey diyemem. sorularla devam edelim o zaman. Peki. Tercih edeceğimiz üniversitelerin hangi niteliklere sahip olması gerekli makine mühendisliği için? Makine mühendisliği için şöyle bir şey söyleyebilirim. Ülkemizde çok fazla diplomasını almış işsiz mühendis var. Hani ben kendi açımdan söylüyorum. Çünkü biz üniversite okuyorsak bir kariyer için okuyoruz, bir iş hayatı için okuyoruz. Hani okuduğumuz üniversiteden de mezun olduğumuzda iş bulmamız gerekli. Okuduğumuz üniversitenin de bir ismi olması gerekli bence. Hani isimden ziyade hani bir kalitesi, oradan bir çıktığın zaman bir şey bilen bir mühendis olman gerekli. Bu yüzden üniversitenin sana bir şey katması, hep şöyle derler, üniversite sana bir şey katmaz, sen üniversiteden bir şey alırsın derler. Hani sizin gideceğiniz üniversiteden bir şeyler almanız gerekli. O tarz bir üniversiteye tercih etmeniz gerekli diye düşünüyorum. Yani sadece diploma almaya gitmememiz gerekli. Aynen öyle. Üniversiteden bir şeyler almanız gerekli. Boş laboratuvarı olan bir üniversiteye gitmek hani bir mühendis için iyi olmayabilir. Çünkü bizim teorik olarak gördüğümüz derste görüyoruz hani teorini. Ama uyguladığımız kısım tamamen stajlarda ve laboratuvarlarda oluyor. Laboratuvarların önemi burada bayağı önemli yani. Bu bölümü neden tercih ettin? Bu bölümü neden tercih ettim? Ya makine hoşuma gidiyordu. Bilmiyorum, liseden beri ben makine mühendisi olacağım, ben makine mühendisi olacağım, şu üniversiteye gideceğim falan diyordum. O üniversiteye gidemedim. Sağ olsun bilgi kapılarını açtı bana. Ben burayı kazandım. %10 burs. %50 burs kazandım biraz ama yani Bilgi Üniversitesi'ni kazandım. Gayet de memnunum şu ana kadar. Peki derslerin içerikleri neler? Dersler zor mu? Dersler Zor. önce zorluğundan gireyim. Evet, derslerimiz biraz zor. Yani tabii ki her mühendislikte yani fark etmiyor, ister genetik, ister makine, ister endüstri. İlk 2 sene genelde lise 5, lise 6 tadında geçiyor. Hani matematik, fizik, işte klasik şeyler görüyoruz Kimya. hani. Yani kimya gibi şeyler görüyoruz. Aynen öyle, bir makine mühendisliğinin kimya görmesi. Yani ileri düzeyde olmasa da görüyoruz. O aralar dersler çok zor olmuyor ama 3. sınıftan itibaren, 2. sınıf 2. dönemden itibaren derslerimiz evet bayağı bir zorlaştı. Bölüm dersleri, core derslerimiz var. Bunları hani bilincindeydik zaten. Derslerimiz zor. Derslerimizin içeriği tamamen makine elemanları, işte malzeme yapısı, makine malzemelerinin yapısı. Bunlarla ilgili şeyler görüyoruz genelde. Termodinamik. Evet, termodinamik, ısı falan o tarz şeyler görüyoruz. Peki bu bölümü seçecek bir öğrencide bulunması gereken 3 özellik. Ya matematik, fizik bilmeyen adam bu bölüme gelmesin tabii ki. Hani matematik, fizik, hani bir soruya baktığında burada ne yapıyor ya demesin, bir sorunun cevabına baktığında anlayabiliyor olması gerekiyor. Sınava çalışırken bile hocamız tahtada bir şeyler anlatıyor. Çoğu zaman dersten kopuyoruz. Hani baktığımız zaman bir şey anlamamız gerekiyor. Anlamak zorundayız. Çünkü bu soruları, bu şeyleri yapabilmek için. Yani ilk önce matematik ve fiziği bilmesi gerekiyor. İngilizce konusunda çok bir şey diyemeyeceğim. Genelde sayısal bir ders olduğu için çok fazla İngilizcelik bir durumu olmuyor. Hani İngilizcenizi bir şekilde geliştirirsiniz, bir şekilde anlıyorsunuz bir şeyleri. Ama dediğim gibi sayısal derslerde iyi olmanız gerekiyor. Dersi daha rahat kavrayabilmek, okulu daha rahat geçebilmek, okulu bitirebilmek için. İngilizce de iş hayatı için herhalde. Evet, önemli. İngilizce daha çok hani Türkiye sınırları içerisinde kalmak istemiyorsanız, yurt dışı bağlantıları olan bir firmayla veya direkt yurt dışı firmalarıyla çalışmak istiyorsanız tabii ki İngilizce çok çok önemli. Zaten şu anki dünyada da İngilizce hani bilinmesi gereken bir dil oldu artık. Hani Artık İngilizcenin yanında bir dil. aynen öyle. Yani 2+1 oldu Türkçe, İngilizce ve bir dil daha bilmen gerektiğini düşünüyorum. Peki yüksek lisans önemli mi bu bölüm için? Bana kalırsa eğer şey yapmayacaksan, akademisyen olmayacaksan yüksek lisansın bence hiçbir önemi yok. Çünkü yüksek lisans harcayan 1, 2, 4 sene artık o sana kalmış doktoralık falan filan. Tamamen bence
iyi bir şey değil direkt iş hayatına atılmaktansa. Çünkü iş hayatına atıldığın zaman bir şeyler öğreniyorsun. Ben diyelim bu bölümden mezun olduğumda hiçbir şey bilmeden mezun olacağım açıkçası. Yani birkaç teoriyi bileceğim ama iş hayatına atıldığımda gördüğüm şeyler genelde hani bu ne olacak bana öğretecekler, öyle öğreneceğim. Hani doktora yapmak da aynı şekilde sen yine devam ediyorsun, evet bir şeyler öğreniyorsun ama iş hayatıyla çok farklı şeyler olacak. Hani pratikle teori tamamen farklı. Direkt iş hayatına atılmayı, oradan da kendini yükseltmeyi daha önemli buluyorum ben. Yüksek lisans hani akademisyen olmak için tabii ki gerekli ama ben iş hayatına atılmak için gerekli olduğunu düşünmüyorum. Bu bölümün masrafı çok mu sence? Ya, okul masrafından ve yemek masraflarından ayrı konuşursam bence çok fazla yok. Ya bir dönem başlarında hocalarımız kitaplar istiyor. Hani diyor ki alırsanız hem bu iş hayatınız için iyi olur hani sonra da kullanabilirsiniz diye. Yani çok fazla yok. Alt tarafı birkaç tane fotokopi çıkarıyoruz. Ayda 10 lira olursa maksimum yani o kadar. Çok fazla olduğunu düşünmüyorum ben. Kitapların dışında bile. Bazı kitaplar ama neyse ona girmeyeceğim. Evet bazı kitaplarımız daha hani Tamam. yüksek maliyetleri çok yüksek oluyor ama işte PDF buluyoruz, çıkarıyoruz, öğrenciyiz sonuçta. Peki okuduktan sonra devlette çalışmak mı? Özelde mi? Özelden de öte ofis mi? Kendi bir yerinden olması. Tabii ki kendi yerinde olması çok daha güzel bence. Hani kendi işinin patronu olmak daha iyi. Kendi hayal gücünle ofisini daha da geliştirebilir, daha da ileriye sürükleyebilirsin. Ama şu anki ekonomide, şu anki sektörde nasıl ilerlersin? Çevrenin geniş olması gerekli. Bu konuda stajlar çok önemli. Staj yaptığın yerin üretim politikası, hani çalışma prensipleriyle hareket edersen büyük firmalara özenerek diyelim, çok daha başarılı olursun ama hani özel mi, devlet mi diye düşünecek olursam hani devlete kapağı atıp orada kalabilirim. Özelde iyi bir maaş bekleyebilirim. O tamamen insanın kendisine kalan bir şey. Çok fazla para kazanıp hani biraz daha yorulurum, biraz daha mutsuz olurum diyorsanız çok fazla para kazanabilirsiniz özelde. Bunu yapan çok insan var. Yani devlette kalırım, uzun sene çalışırım, aldığım para bana yeter diyorsanız da Tamam, devlette girişler yüksek. Yani ilk girişte. evet. Ama özelde de Bir giriş yok. yani maaş olarak. Ha. Hani mesela 2,5'la başlarsın ama o 20 de olur. Ama devlette mesela 4 ile başlarsan 10 o 6 olur. 6, Yani 7, 8 olur. Aynen, Yani aynen öyle. öyle işte. Biraz daha çok çalışırsın tabii özelde şeye kalırsın. Mesaiye para alamazsın falan. O tarz şeyler olabilir tabii ki. Yani o tamamen insana kalmış bir şey. Çok fazla para isterse özel gitmesi daha iyi tabii ki. Klasik bir soru sorayım. Hı. Bölümde mi daha çok çalıştın yoksa üniversitede? Ben üniversiteye Yani çalışırken... pardon, üniversite sınavında mı? Aynen. Ben üniversite sınavında çalışırken kendimi nedense çok iyi görüyordum herhalde. Çalışmamı yeterli buluyordum ama hiç çalıştığımın hiçbir şeyi yokmuş yani. Gerçekten çok kötü bir şekilde çalışmışım, çalışmayı bilmiyormuşum. Bölümde çok fazla çalışıyoruz. Bölümde gerçekten sabahladığımız zamanlar oluyor. Böyle durmadan bir soruya 2 saat baktığım zamanlar oluyor çünkü anlamıyorum. Ama bölümde daha fazla çalıştım. Yani üniversite sınavına girecek arkadaşlara da buradan bir tavsiye. Yani üniversite sınavına girdim, üniversiteyi kazandım. Sonrası rahat olmuyor arkadaşlar. Bir devlete giderseniz uzadıkça uzuyor. Özele giderseniz hani bitirmem lazım, daha fazla para vermemem lazım gibi bir şey düşünüyorsanız, tabii babanızın çok fazla parası yoksa, bunları düşünüyorsanız da çalışmanız gerekiyor. Yani her halükarda çalışacaksınız, o dersleri vereceksiniz. Ama şöyle bir şey var bence. Sınav zamanı sadece 1-2 hafta. Aynen öyle. Sınavlar bitince kendimi biliyorum yani PlayStation bilgisayar oynadığımı biliyorum. Sadece sınav haftaları ama öyle de olmuyor yani. Bir hafta sınav haftası, bir hafta sınav haftası öncesi. Ondan bir hafta öncesi derslerimiz çok ağır geçiyor. Herkes harıl harıl ders işliyor. Hani o 3 hafta gerçekten çok... Ödevler. Aynen ödevler de oluyor. Çok öldüren bir 3 hafta. Yani o 3 haftanın önemi gerçekten büyük. Tekrar seçim şansın olsaydı yine bu bölümü seçer miydin? Seçmezdim ya. Gerçekten şu Gastronomi. anki En büyük aynen, hayalimiz. gastronomi okurdum. Babamın mesleğinden buradan devam ederdim. Çünkü bölüm okunacak gibi bir bölüm değil. Yani şu an tek düşüncemiz 3 sene okuduk. Kaldı 1,5 senemiz. Bu 1,5 sene sonrasında artık hani mesleğimize kavuşmak, mesleğimizi elimize almak. Hani bunun şeyiyle biz gidiyoruz artık. Hani ama bilseydim böyle olacağını, bu kadar zor olacağını falan derdim. Gastronomi okurum herhalde. Çok rahat, çok eğlenceli, çok güzel bir bölüm. Masterchef'e katılırdım. Evet, Masterchef'e katılırdım evet. Sizin bölümde stajların önemi var mı? Sen staj yaptın mı? Yaptıysan nerede? Yani ne gibi bir stajdı? Şöyle söyleyeyim, bu telefon çok ötmeye başladı. Stajların çok önemi var. Şöyle söyleyeyim ben. Ben hazırlık okudum. Yani hazırlık bittiği zaman direkt bir tanıdığımın vesilesiyle bir yerde staj yaptım. Bir enerji sektöründe doğalgaz fabrikalarının olduğu bir
bölümde bir staj yaptım. O sene yaptığım stajda daha hiç üniversite 1 bile değilim yani hiçbir dersi görmemişim. Yaptığım stajda bir ton şey öğrendim. Çok fazla şey öğrendim. Sağ olsunlar benimle çok ilgilendiler. Birçok şey öğrendim. Bu öğrendiklerimi ben bu sene gördüm. Hani bu sene o doğalgaz santralleri, o içten yanmalı motor olsun, dıştan yanmalı motor olsun, o denklemler, bu sene gerçekten onun faydasını gördüm, anladım. Önceki senelerde yaptığım projeleri bazı derslerin projelerini bunun üzerine yaptım. Yani çok önemli oluyor. Gördüğümüz derslerle alakalı stajları da yaptım, zorunlu stajımı da yaptığımda. Yani bir şey görünce hani bu neymiş demiyorsun. Bir fabrikanın çaycısı gibi hani ha gelişi güzel anladım demiyorsun. Gerçekten bir mühendis olarak anladım, şey yaptım diyorsun. Hani gerçekten mühendislikte teori ve pratik çok önemli. Bu ikisi çok büyük bir şekilde ayrılıyor. Pratiğin olması gerekiyor. Bu pratikte iş ve yani iş yapmak, çalışmak da oluyor. Bu çalışmakta öğrencilikte ne oluyor? Staj oluyor. Stajın önemi bence çok fazla. Stajda peki okul yardımcı oluyor mu yoksa? Ya stajda Kendin- okul yardımcı olmuyor, eş dost yardımcı oluyor. Gerçekten sizin bir iş yani stajyeri bulmanız gerekiyor. Çünkü 2. sınıfı bitirmiş bir öğrenci, kendi açımdan konuşuyorum bizim bölümümüzde. 2. sınıfın bitirmiş bir öğrenci o yaz staj yapıyor. Bir de 3. sınıf yazında staj yapıyor. Yani 2. sınıfı bitirmiş bir öğrenciyi hiçbir firma stajyeri olarak almak istemez. Bir eşinin dostunun tanıdığı yoksa tabii. Hani böyle olduğu zaman o 2. sınıf stajı gerçekten çok önemli oluyor. Kimse bilmeyen bir adamı almak istemez. Çoğu firma maaş vermek istemiyor. Hani bir para vermek istemiyor. Öyle olunca sen oradan buradan bir staj imkanı yaratmaya çalışıyorsun. Öyle oluyor sonuçta. Peki teşekkür ederiz kendi kanalına konuk olduğun için. En sonunda bir şey daha ekleyeyim ben. Ekle. Bu bölümü seçecek olan arkadaşlara sesleniyorum buradan. Üniversite sınavına hazırlanırken çok iyi çalışsınlar. Fizik, matematiği gayet iyi yapsınlar. Şimdi bilmiyorum sınavlar ne durumda. bizim zamanımızda LYS vardı. Sallamasınlar. Tamamen bildiklerini yapsınlar. Ve gidecekleri okulun akademik kadrosuna baksınlar. Hocalar çok önemli, çok çok önemli. Ve laboratuvarların dolu olduğunu, yani çalışmaya malzeme olmadığını, laboratuvarlarının yeterli olduğunu görsünler. Herhangi bir okula gitmeden, o okulla ilgili bir şeyler izlemeden o okulu yazmasınlar. Bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkürler. İnşallah bir sonraki bölümlerde de konuk olurum. İnşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.